Ya, sementara itu pemirsa masyarakat Minangkabau memiliki tradisi unik dalam jual beli sapi ternak, yakni tradisi marosok. Tradisi yang sudah berlangsung selama ratusan tahun ini kian marak jelang Hari Raya Idul Adha. Ya, berbeda pada umumnya dengan transaksi jual beli, transaksi dilakukan berdua antara penjual dan pembeli dengan menggunakan bahasa isyarat tangan tanpa berbicara. Ada yang unik di Pasar Ternak Muaro Paneh, Kabupaten Solok, Sumatera Barat tentang sistem jual beli sapi. Sistem ini dikenal dengan tradisi marosok atau meraba, yakni sistem jual beli ternak dengan menggunakan bahasa jari. Tradisi ini marak digelar jelang Idul Adha. Caranya, penjual dan pembeli menggunakan bahasa isyarat tangan tanpa berbicara. Kemudian saling berjabat tangan dan memainkan masing-masing jari untuk bertransaksi. Permainan tangan ini juga tertutup bagi orang lain karena biasanya si penjual dan pembeli menutupi tangan mereka dengan sarung, baju, kopiah, atau benda lain. Tujuan dari cara ini adalah agar orang lain tidak mengetahui proses transaksi sehingga harga ternak yang diperdagangkan hanya diketahui oleh si penjual dan pembeli. Masing-masing jari ini punya nilai, punya Pak? nilai. Antara berapa dengan sampai berapa, Pak, nilainya? Macam-macam. Kalau yang ini jempol, kalau ke atas 250, kalau ke bawah 250. Jadi antara nilai pertikarnya 500.000. Kalau umpama yang ini, kalau segini itu 19, bisa 29, bisa 19, bisa 9 juta. Menurut takaran yang kita beli. Dalam marosok, setiap jari melambangkan angka puluhan ribu, ratusan ribu, bahkan jutaan rupiah. Tidak ada yang mengetahui secara pasti kapan tradisi ini mulai dilakukan. Sejumlah pedagang ternak hanya mengaku tradisi ini sudah dimulai sejak zaman raja-raja di Minangkabau dan diterima secara turun-temurun. Dari Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Budi Sunandar, iNews melaporkan.